Mésyé, madam la sosiété, in festival rakontaz zistoir, i vé dir néna bann rakontèr. Zordi, ma na la shans de pouvoir prézant azot Louis-Marie Kournima, rakontèr zistoir. Moin lé kontan ke la relèv lé la, patrimoine lé anlèr, kréol lé anlèr, le kont lé anlèr. É pi, rapor. Sa va dirèkteman dan mon zistoir, mé avan mi komans mon zistoir, madam la di azot, kriké, kraké. Li di, koman la présion la. Sé in ot zafèr. Koton mayi koul. An silans. Koton mayi koul pa. Koton mayi flot. É zot i réponn, galé i flot. Tout lé mantèr. Di mèm mon zistoir, mi sa rakont azot la, zot i koné pa si lé mantèr, lé pa mantèr. Mé la fin, sé pa sa. Mé akomans. Koton mayi koul. Galé flot. Sa lé bon. Alor, mon zistoir i spas dan in roiyom. Dan in roiyom, néna in roi. É néna la rèn osi. Ou koné, déza, a sèt épok-la, la rèn, la poin, kom di an fransé, navé pa droi o shapit. Sé le roi ki koz, le roi ki komann. Le roi lavé in roiyom, étan rouz, ah, késtion, excusez-moi, pa d'isi, hein. É Tan Rouz, koman i apèl lé zabitan Tan Rouz ? Tan Rouzien, Tan Rouzoi. Marmay. Mé sé in pé loin, alor. Kriké. Dan mon roiyom, lavé in roi. Le roi lavé in gran térin. Imazine le téritoir Tan Rouz avèk Tan Rouzien, Tan Rouzoi, é léspri pa satisfé. Lété gran, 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 gran. É dedan, lavé in palé. In palé gayar. Imazine le kaz le pli zoli, sé Tan Rouz. Oui, pa tro loin. É avan, néna ankor 10 foi pli zoli. Létaz, kori partou. Ah la la, le palé. É dan le palé, lavé in zardin. Imazine in zardin roiyal. Hein ? Ladan, lavé bann é, lavé bann labirint, lavé pié d'boi, tout kalité pié d'boi. Solman, lavé in pié d'boi i falé pa toushé. Sé in pié d'boi sakré. É le non, mi koné pa, mé sé in afèr lé bèl, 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 bèl. Mon dé bra, si mi ékart, la pasé, fé le tour. É le roi la di, sa, pié d'boi la lé sakré. Tou lé matin, li vien, li mèt in ti pé manzé, li fé in ti pé son ti priyèr devan. Pèrsone na pi le droi toushé. Parske moin, mi koné, kan i di azot fé pa in afèr, na touzour in fourné, hein ? Dan la fami, dan le roiyom. Ébin, anlèr pié d'boi la, lavé in ti gratèl, in ti lézar. Le roi la éséy tir ali, ah la la, la di désann. Ma la di tout domoun désann, rèspèk mon pié d'boi, silvouplé. Ali, koné le lak Mingos. I paré ke dan la kaz, kan moun di in afèr, é ke lézar i koz, sa li la di lé vré. Hein ? Alor, lé mantèr. Ah, si ou koné sa, sé zis alor. Non, ali, le lézar, la di, mi désann pa. Oua le boug, sa tir amoin la, li lé pa ankor né. Alor, rod ali. Le roi, bin, li lé anbarasé. Kosa li sa fé ? Bin, li sa rasanm son pèp. Tout pèp. É fo pa oublié, sèt épok-la, zanimo té koz. Donk, lavé domoun, lavé zanimo, li la apèl tout, tout, tout oblizé ni la. É li la di, mé néna in problèm. Mé sizé, i fo ke mi tir sa laò, sinon ma linprésion la shans i vien pi su roiyom la. Bondié sera pi èk nou. Alé tann sal mon répitasion avèk Bondié. É li la di konmsa, le promié i trouv in solision, mi donn ali la moitié mon fortine. É si mon fiy lé dakor, li marié avèk le boug ki trouv la solision. Alé, tout moun la parti. Arvien dan la semèn. Dan la semèn, tout moun i ariv. Ke le, in di a lot. Promié, banna i vien propoz in solision. Promié, sé in boug, kravat, kostimé, soulié vèrni, attaché case, mé tu vois un peu le profil. Boug i vien. Bonjour, mon roi. Je me présente. Je suis le représentant des experts de tous les êtres humains. Nous nous sommes rassemblés en conciliabule et nous avions décidé que je suis le plus digne d'être leur représentant. Mais avant de vous proposer la solution de mon assemblée des experts, monsieur le roi, je voudrais vous soumettre une question qui est apparue lors de nos discussions. Hein, ou la vi, lo gars, koman li koz la. Lo gars ki lé nèg galé, non ? Ki lé nèg vréman, hein ? Hein ? Dan listoir, li gard Francis, konmsa la. Li la, li la levé. Lo roi, li, é, bon, sé pasianté, mé sa, li vé la solusion. Oui, alors, monsieur le roi, mon roi, mon seigneur, nous avions un problème de sémantique. Eh ben, lo mo, koman la ? Mèt atèr mèm, oui. Li vé dir ke la, li na in problèm si lo mo, hein. Li na in problèm dan lo mo. Pa lo mo, lo, sé mal lo mo, hein. Lo mo, hein, mo, sé pa lo mo. É lo roi i gard ali, i komans pasianté, i di konmsa, oui, monsieur, quel mot ? Le mot lézard. Vous aviez demandé à ce qu'on vous débarrasse de ce lézard. Non, madame. Madame i suiv. Mais, mon roi, vous dites lézard. Mais chez vous, dans votre société, zot i apèl pa lézar margouya ? Oubien kaméléon ? Koman i apèl sa, nou ? Hein ? Landormi ? Alor, lézar, monsieur le roi, sé koi ? Sé in landormi, sé in lézar, sé in zéko. Kèl kalité néna ankor ? Ti miskilasion, laprésiasion, sa, non ? Tèt rouz, hein. É mi kroi i apèl agama, non ? Lagama. Mi rapèl ali, kan ti vé, mé ti voi lo tèt rouz. Sa. Alors, l'expert la di konmsa, mon roi, il faudrait d'abord éclaircir ce point. De quoi voulez-vous qu'on vous débarrasse ? Lézar, agama, zéko, lézar ou autre chose. Lo roi, par kont, lo roi la, sé in boug la. Ouais, la pasians. Kan la fine énèrv ali la, son zié i vien bèl koman. É li la pé rien sort dan son koin, pa bon. La moune konmsa. Ou néna avèk pou la. Li koz pa. Fo pa rès la non pli, hein, parske, koi ? É son zié i vien koman. É li di in sèl zafèr, li fé konmsa. É li di, shas. La pa bezoin sa. Voi kan lo roi son zié i vien bèl koman. É kan li fé koman, azot i di, shas. Moin sé l'expert. Ou koné, i paré k'aujourd'hui, nou, nou lé la sosiété de l'expert. Tout siantifik i koné tout zafèr. Banna i sort laba, i koné myé ke ou, koman zardin i lé, koman kaz fo fé, konpran la. Tout modèrnité. Apré, in ti siklone i pas, bin, tout atèr. Avan, ti koné pa nou. Wa ? Oui, pa manti. Bann kaz avan, ti tienbo. Mé la, la modèrnité, bann zékspèr. Alor, lèkspèr i vien, lo roi i atann lo répons, lo roi la gard ali konmsa. É la fé ali. Ah, ouais, sa sé fé. Lo roi, ou koné sa ? Hein, non, fé. La, nou sava. Bin, lèkspèr, soi-dizan, li la pran son tashikèz, son ti valiz. Sa sé son kaz. Alé diskité avèk dot zékspèr laba. Hein ? Bann zékspèr, nou la oublié La Rényon la, pou lontan. Sa la sians. Sa sé la natir. Hein ? Bon, alé, la parti, lèkspèr modèrn, alé, chap, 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 chap. Lo roi i fé, lé mal parti, la. Lo roi i di, suivan. Suivan. É ma di azot, a lépok la, bann zanimo té koz, hein. Suivan. Lo roi i koné tout suit. Madam, i fo trèt ali, hein. Ariv lo sinz. Ariv lo sinz, lo sinz lé malin, hein. Sansé èt malin. Lo sinz, li di, mon roi, nou na la solision, nou. Wa, moin, non. Amoin, moin la réisi dan la vi. Moin néna zordi in antrepriz BTP. Sa i voi ke boug la réisi. Tractopelle amoin, kamion amoin. Bin, ouais, lézar avèk pé d'boi la. Mé, poin, tractopelle, mé fout atèr, kosa sa. Bin, li la oublié koué, in ? Li la oublié ke pé d'boi, sé toush pa. Le roi. Anou sa. Troizièm zanimo i ariv. Li trouvra pa parske li lé pa bien mit ali, in. Ou la trouvé ? Sé sak mon fanm i di amoin toultan. Non, mé sé imit in ziraf. Ziraf la di sa. Ankor zordi, madam, mé oui, moin, koman nou va, éséy fé le pli gran kou posib, koi. É ziraf, li di, mon roi, gard la grandèr mon kou la. Sa lé bon, lé la, sa. É ou va pa, ou gingn, ou gingn pa anlèr. Li di, non, mon roi, mé in ziraf, si in ziraf, in ziraf, in ziraf, i fé in taton ziraf, ariv anlèr, é anlèr, nou kapay ti lézar la, nou mèt ali anba. Moin di, éséy. Li éséy. Li la fine fé in ziraf, in ziraf, sa. Moin non pli, sa mi vi. La kapot dan fon. Le roi. Shas. Lot i ariv. Koné pa, mé sé bien, non ? Ah oui. Non, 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 sé bon, la. Lé tro zanti, sa. Li di, pss, mon roi, pss. Mon roi, oua, moin la, oua, mon kor, koman i sèrpant, in. Mé mi fé le tour, le pié d'boi, mi mont, mi mont, mi mont, mi mont. Mé ariv anlèr. Si moin la oublié, le pié d'boi lé tèlman o. Son kor i gingn pa antour le pié d'boi. La fé in tantativ, shapé dan le fon, tèrminé. Le roi, touzour parèy. Mé la, le roi, li lé 180 pulsasion, li na le kèr. La, li, vréman, li lé pa kardiak. Dan tout sa sinéma la, néna inn té obsèrv. Té loin laba, té rogard, té le lièv. Le lièv lavé dé kamarad. Li lavé in shien èk in kabri. Li sava son kamarad, li di, "Momay, zot i gingn larzan?" "La, nou gingn larzan." "Alon mont in bor." "Oui," li di, "nou gingn larzan, nou gingn lo fi lo roi talèr." Ala, li souf dan zorèy. Konpri, madam? In? Donk, li donn in pé lastis. Apré, li vien oir lo roi, lo roi. Mé lo roi la di, tout sa bann gro, gro zanimo la, la di, "Gingn pa okin yo." La di, "Gingn pa, mé kout dé zorèy." Li lèv, li gayar, bransh gayar. Li di, "Lé bon." É li sava rod in paké zèrb. Li mèt dovan lo pié d'boi. É sa pran in bèl zo. Pardon, mé ankor. É sa pran in bèl zo. Li la mèt dovan lo pié d'boi. Bèl zo èk la viann dési, la. La bann zo, lo shien i èm, non. Bann shien lontan, parske bann shien, mé la, i manz ke gou, in. Mé sa va. Apré, li apèl son dé galon. Li di, "Marin, alé manzé." Li di, lo shien èk lo kabri, alé manzé. Lo shien, li kour si la pay. Alé, kromé. Li manz in kou la. Li la mèt in paké. Lo shien manz la pay. Li fé rien. Mé lo shien té manz la pay vréman. Li té manz sa, té lès son babine. Sa lé bon. Ankor. On lé laba. Lo lézar. Ti té, banna la ni kouyon, oui. La tié kouyon pou pran la plas. Li apèl lo kabri. Lo kabri i sot si lo viann, lo zo, li manz la viann. Li manz, li manz. Li manz, li manz, li manz, li manz. Lo lézar la, lo lé di, té, té. Oh! Mé banna la ni fou. Lé pa konmsa i pas. Lo lièv, konmsi i antann pa li. Lo lézar i atann. Gard dé ti pa avèk la. Banna i manz touzour. Lo lézar i rodésann. Hé! Lièv! Zot pa na gran zorèy, i antann pi, koi. Lièv, pa konmsa, té, invèrs zafèr. Lièv. Koman i di léksprésyon kan i fé sanblan i antann pa la ? Zorèy koshon dan marmit poi. Marmit poi. Poi, gro poi. Ah la la, donn la mark tout. Donk, lastis la, sé inkièt ali, li la, li tann touzour, li lé lézar. Li di, bin, kosa zot antrinn fé zot la ? É in moman doné, li ariv akoté lo lièv. Ah non, lo lièv, in. Li ariv akoté lo lièv, li di, lièv, mé kosa la pasé d'apré zot ? Lièv la trap ali, li trap ali, mèt dan sak. Terminé, bonsoir. Sa va, lo roi. Lo roi, ma la promèt aou. Ah la la, astèr tienbo out promès. La ral mariaz. Parske lo fi té dakor, in. Lo fi lo roi la vi koman lo lièv té malin, in. Épi sé ti poupon dèrièr té mignon, in. Li di, ah, mé sa, avèk li, moin, sa boug la, lé pa grav, sa. Li di, ah, ou. La ral in bèl zafèr, dèrièr larzan, la fé la fèt, tout. Kan moin, ma la voulu mèt la min si in bout gato. La donn amoin in kout pié dan dèrièr. La anvoy amoin atèr la pou rakont azot zistoir la. Mé si zistoir la lé mantèr, la pa moin lotèr, kriké. Kraké. Mèrsi, ni a pa zot zélèv, astèr.